Tony Paris, Yusef Abdullahi, Stephen Miller, John Actie, Ronnie Actie. Dyma stori 5 dyn dieog, 5 dyn croenddu a gafodd ei cyhuddo ar gam. Dyma stori'r Cardiff Five. Diwrnod San Ffolant, 1988, Bute Town, Bai Caerdydd. Darganfuwyd corff Lynette White, wedi ei drywanu dros hanner cant o weithiau ar lawr fflat. Yn amlwg, fe gafodd hyn effaith enfawr ar deulu Lynette White, ond cafodd y digwyddiadau wedi'r llofruddiaeth effaith anferthol ar y gymuned gyfan a thu hwnt. O fewn wythnosau, cyhoeddodd Heddlu De Cymru lun yn seiliedig ar ddisgrifiad tystion o berson a welwyd yn yr ardal adeg y llofruddiaeth. Dyn gwyn a gwaed ar ei ddwylo, gyda gwallt brown tywyll seim llyd, tua 35 i 40 oed, a rhwng 5, 8 a 6 troedfedd o daldra. 10 mis yn ddiweddarach, cyhoeddwyd bod 5 dyn wedi cyhuddo o lofruddio Lynette White. John Actie, Tony Paris, Stephen Miller, Ronnie Actie, Yusef Abdullahi. Roedd pob un yn ddu. 5 dyn dieog sydd bellach yn cael i'w hadnabod fel y Cardiff Five. Roedd un peth yn gyffredin rhwng y 5. Doedd dim un darn o dystiolaeth fforensic yn eu cysylltu nhw i'r drosedd. Daeth y rhan fwyaf o'r dystiolaeth yn erbyn y dynion o gydweithwyr Lynette, a oedd yn honni ei bod yn dystion i'r llofruddiaeth. Rhai blynyddoedd yn ddiweddarach, daeth yn amlwg bod yr heddlu wedi rhoi pwysau arnynt, a gorfodi i ddweud celwydd. Yn dilyn 19 cyfweliad mewn 4 diwrnod gyda'r heddlu, fe wnaeth Stephen Miller gyfaddeb i'r llofruddiaeth. Ond eto, daeth i'r amlwg yn hwyrach bod yr heddlu wedi rhoi pwysau anferthol arno a'i fwylio'n feddyliol. Yn 1990, dedfrywyd 3 o'r 5 i fywyd yn y carchar. Bod Stephen Miller wedi rhoi pob math o samplau DNA i'r heddlu, a phob un yn dod nôl yn negyddol, cafodd ei ddedfrydu i fywyd yn y carchar. Bod 13 person wedi tystio bod Yusef Abdullahi yn gweithio ar gwch 10 milltir i ffwrdd ar noson y llofruddiaeth, cafodd ei ddedfryd i fywyd yn y carchar. Nad oedd gan Tony Paris unrhyw hanes o fod yn dreisgar, erioed wedi bod i'r carchar, yn cael ei ddisgrifio fel dyn heddychlon oedd yn osgoi dadleuon, cafodd ei ddedfrydu i fywyd yn y carchar. Yn 1992, 4 mlynedd wedi'r cyhuddiadau gwreiddiol, rhyddhawyd y 3 o'r carchar. Penderfynodd y llys apêl bod yr heddlu wedi ymddwyn yn amhriodol a bod y cyhuddiadau yn eu herbyn yn wallus. Roedd yr heddlu yn mynnu ei bod yn eog ac yn benderfynol o beidio ail-agor yr achos. Misoedd cyn i'r 3 gael ei ryddhau o'r carchar yn 1991, bu protestiadau yng Nghaerdydd. Daeth yr ymgyrchydd hawliau sifil Americanaidd Al Sharpton i dre Bute i arwain protest yn cefnogi'r Cardiff 3. Roedd Al Sharpton yn ffigwr dadleuol ar y pryd, ond blynyddoedd yn ddiweddarach fe ddaeth yn ymgynghorwr allweddol i Barack Obama. Mae'r cysylltiad yma rhwng Caerdydd ac America yn ychwanegu i arwyddocad y protestiadau heddiw. Dywedodd William Jones, aelod seneddol ceidwadol Gogledd Caerdydd ar y pryd am y protestiadau, "If there is any claim that there is something wrong with the verdict, the evidence ought to go to the police and the courts. British justice will resolve this, not crude emotions causing problems on the streets of Cardiff." Crude emotions. Mae'n bwysig nodi ymateb Caerdydd i'r digwyddiadau, gyda thre Bute yn cael ei bortreadu fel ardal beryglus llawn trosedd, ac o ganlyniad fe wnaeth nifer o drigolion y ddinas droi eu cefnau ar gefnogwyr y 5 a phobl tre Bute, gyda rhai hyd yn oed yn gweiddi arnynt ar y stryd. Cafodd y cyhuddiadau a wnaed yn erbyn y Cardiff Five effaith enfawr ar gymuned ddu'r ddinas, effaith sydd dal yn bodoli hyd heddiw. Yn y flwyddyn 2000, ail-agorwyd yr achos a llwyddodd gwyddonwyr fforensic greu proffil DNA mwy troiadol o'r safle. O ganlyniad i'r darganfyddiadau DNA newydd yma,
Yn 2002, trodd sylw'r heddlu at Jeffrey Gafodd, dyn gwyn canol oed oedd yn ffitio'r disgrifiad gwreiddiol. Fe wnaeth Gafodd gyfaddeb i'r llofruddiaeth a dedfrydwyd i fywyd yn y carchar. Ond, cafodd Gafodd isafswm byrach na beth gafodd y Cardiff 3. Yn 2011, arestiwyd 8 cyn-heddwas dan amheuaeth o wirdroi cwrs cyfiawnder, pervert the course of justice. Dyma achos llygredd yr heddlu mwyaf yn hanes troseddol y Deyrnas Unedig. Roedd 4 heddwas fod ymddangos o flaen ei gwell yn 2012, ond erbyn diwedd 2011 chwalodd yr achos am fod copïau o dystiolaeth bwysig wedi'i dinistrio. Penderfynodd y barnwr nad oedd modd cynnal achos deg heb y dogfennau yma. Ond, yn Ionawr 2012, daeth y dogfennau holl bwysig yma i'r amlwg, yn y bocs greiddiol a anfonwyd i Heddlu De Cymru gan yr IPCC. Yn 2016, gwrthodwyd yr achos yn erbyn yr heddweision, sy'n golygu y bydd neb yn cael ei herlyn am un o gamweddau cyfiawnder amlyca Prydain. Yn ôl Tom Mangold o'r BBC, if the 13 accused Cardiff detectives had been found guilty, presumably all their previous cases, hundreds, would have had to be reopened and re-examined. Instead, they are now considering suing the South Wales Police. By the time the trial collapsed, all of the police officers charged had been allowed to retire. Mai stori o'r gorffennol yw hon, mae problemau hiliol mewn cymdeithas a'r system gyfreithiol yn parhau hyd heddiw. Nid yn unig dros y môr, ond yng Nghymru hefyd. Mae Stori'R Cardiff Five yn fwy na stori. Mae'r achos wedi dangos gwendidau anferthol yn y system gyfreithiol, yn enwedig y broses o herio gamweddau cyfiawnder. Mae'n broses hir a llafurus, gyda nifer yn ildio a chymryd o bai. Heb yr arian na'r adnoddau priodol, mae'n lwybr hir ac ansicr. Yn ôl y podlediad Shreds, fe gafodd yr holl beth effaith ofnadwy ar y Cardiff Five. 1988 i 2016, 28 mlynedd. Hyd yn oed heddiw, mae Stephen Miller yn teimlo'n anghyfforddus yn gadael y tŷ. Dyma sut mae cyhuddo rhywun ar gam yn medru troi berson yn gysgod o'r hyn oedd. Gall y dynion a gafodd ei dal yn un o'r sgandalau mwyaf yn hanes Cymru, byth a dennill ei heddwch. Mae effaith yr hyn a ddigwyddodd yn 7 James Street ar ddydd San Ffolant 1988 i'w deimlo hyd heddiw.